Alright, welcome to Hakuoki, Kyoto winds. Let's continue. Turn down that volume. At first I'm like, I can't hear anything, but I'm not feeling too well, so I don't want to speak up. I should be resting, but that's okay. March 1864. Right, last time Sanan got injured. Also, the news. Also, what they said, you know? Sanan. He does not look familiar. He doesn't look familiar for the opening either. I've been living in the Yagi residence for a month, but he was unfamiliar to me. Oh! Not that he's standing like that. Yes, I recognize him now. I just don't know his name. The man who has no route, right? Nobody filled you in? Kichikata must be in love with this guy. The reason I think Hijikata might like this guy is because this guy really questions new people. I think that's good, so enemies don't infiltrate. Of course he would be suspicious. That's normal. I did not just think, sir. So ますます怪しいぞ。ここはお前のような剣の腕も才覚もなさそうなものがうろうろしていいところではないんだがな。 He's very proud. もう一度聞く。どうやってあの二人に取り入った。この私。武田。武田貫流斎が聞いているのだぞ。なぜ答えない。 His last name is easy to remember, but let's see. 貫流斎? Oh, 貫流斎. Oh, what's that? Oh, he aims to be Kondo's close aide. Does he get into fights with Shoji then? Because Shoji loves Kondo. Okay, interesting. Shoji? No. Hijikata. Is he not supposed to? He's a captain. これはこれは土方副長。何、近藤局長に少々用がありましてね。 Don't like each other, huh? Hey, his voice is familiar all of a sudden. I should look up his voice actor. 俺は何も聞いちゃいないんだ。最近お姿が見えない三段総長の代わりに相談に乗ってほしいと言われているのです。しかし近藤局長もいらっしゃらないようなので。
私はこれで失礼します。ところで土方副長、そのものを故障に取り立てたというのは本当ですか？ああ、少しばかり訳ありでな。承知しました。訳ありならば詳しく聞くのはやめておきましょう。チズル、be careful around this guy。ですが、あまり同じ距離のものばかりを周りに囲うのはいかがなものかと思います。では失礼。おい雪村、豚書の中を勝手に歩くんじゃねえ。この正体を知っているのはこのヤギ邸に寝起きしてるやつだけど、前川邸からこっちに来るやつらには気をつけろ。あ、It was the first ever quarters used by the first one with Sirisawa? Who knows? I don't know. あいつか。五番組組長の武田官流祭ってやつだ。腕はそこそこだが、文学だが軍学の多少の知恵を持ってるやつだ。抜け目のないやつだから気をつけろ。Yes, sir.Okay. それから用がないならお前もこの辺でうろうろしてないで部屋に戻っていろ。We came here for this, so let's do it. No.部屋にこもっているのはそんなに退屈か？わかった。源さんに伝えておくから、後で指示を仰げ。その代わり、あまり外から来たやつと関わるんじゃねえぞ。いいな。Thank you, Hijikata. Oh no, June! Dang! 4-5 months? Cut to my fingers, I'm too tired. Let's drink water instead. Excuse me. What about Sanan? We haven't seen Sanan all that, during all that time.斉藤です。雪村を連れてまいりました。入る。おばさんなん。ずいぶんと長く待たせたな。お前を外に出してやる時が来た。Fushimi Castle Town. Okay. 真偽は定かじゃねえが、本人かどうかは娘のお前に確かめてもらうのが一番だと思ってな。伏見にある寺田屋って宿だ。これから斎藤に確かめに行ってもらう。薩摩父さん。だが、コードさんがまだそこにとどまってるとは限らねえだろう。ああ、伏見にいたってことは、今日の街中をうろついてる可能性もある。その通りだ。だから、原田と新八、それから平助の巡察に、こいつを同行させて、コードさんを探してもらってもいい。俺たち全員で
いつもは手分けして順番に見回りしてるのに。言いたいことは分かりましたけど、この子のお守りを僕たちに任せっぱなしってのは気に入らないな。今日は確か土方さんも外出する予定が入ってましたよね。今後のためにも可愛い故障を同行させて、いろいろ勉強させたらどうですか？何を言ってやがる。こいつが俺の故障っつうのはお前が勝手に言ってただけだろうが。でも他の大使たちは完全にそう信じ込んでるみたいですよ。Excuse me? 嘘から出た誠なんて言葉もありますし、相応の仕事をさせた方がいいんじゃないですか。まあ、今の今日は物騒だし、無理に出かける必要はねえと思うぜ。俺たちも一応、コードさんの顔はわかるんだしな。Die, you! Why were you there, Taki? What's your trying to do? I don't know about any of this. Stay behind the headquarters. I'm coming to get you out of this place. Join them in their rooms. Hold on. Who's coming along? I want to avoid Hajime. I want to... mix it up. If I go here, what happens? What happens, you guys? Fushimi! Follow Hichikata's orders? And just do this? Annoy Soji so that he can babysit Chizuru? Yeah? Nanda? Are you going to come with us together? Junsatsu is not a game, right? Yes, it's what Hichikata wants. You don't need to be scared. There are no one who will fight for us. Oh, I'm going to be safe with you. Thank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  you. Nobody else says a word. Okay. Ore tachi kara hanare nei yoni shiro yo. Shitte ru to omou ga, kyou no chiyan wa yoku nei kara na. ない顔してるな。具合でも悪いのか。俺たちのあだ名だよ。身分村の老子と狼をかけて身風呂だと。今日の人間はよそ者が嫌いだからな。俺たちのことを田舎者だのなんだろうって散々バカにしてくれやがって。まあ江戸みてえにいろんな藩の出の人間が住んでるわけじゃねえからな。どうしてもよそ者への偏見はあるさ。貴様今何と申したのだ。我ら勤王の死に立てつくとは天使様に弓引くのと同じことぞ。てめえら、そこで何してやがる。新選組だぞ、神妙にしろ。身風呂だと。デイン、おとなしくしろ。暴れなきゃ命までは取らねえよ。おのれ。待ちやがれ。どこに行くつもりだ。何もやましいことがないなら
逃げることはないはずだろう。邪魔をするな。その程度の腕前でこの俺の足止めをしようとするなど100年早いわ。おっと、どこに行くつもりだ。まさか仲間を見捨てて逃げるなんて言わねえよな。豚所までお付き合い願うぜ。いつ解放してやれるかはわからねえがな。くそ、ふざけるな。何をする、離さぬか。うるせえぞ、今からもっと痛い目に遭わせてやるからな。手伝ってくれてありがとうよ、助かったぜ。ああ、別に礼を言われたくてしたことじゃない。新選組が乱暴者の集まりだっていうのは本当らしいな。あいつが言ってた通りだ。おい、俺たちが乱暴者ってどういうことだ。誰が言ってた。いや、誰って、江戸じゃ誰もがそう言ってるぞ。名を挙げることしか頭にない血に飢えた人斬り集団の新選組ってな。てめえ、今なんつった。何をするんだ。俺は聞かれたから答えただけだぞ。じっくり聞かせてもらおうじゃねえか。江戸の噂かどうか知らねえが、お前が俺たちをどう思ってるかよ。待て、俺の考えじゃないって言っただろうが。そこの人も止めてくれ。こうなっちまったら諦めろ。サノニア、この手の冗談は全く通じねえんだから。命が惜しければ早いとこ詫び入れた方がいいぜ。なあ、俺たちのこと江戸じゃそんなに噂になってるのか。それは。あ、なんだこれ。待て、それに触るな。おーっと、話せ、何をする。何をするはこっちのセリフだろ。どうしていちいち突っかかるんだよ。うるさい、このならず者ども。お前、この絵をどこで手に入れたんだ。なんだ、何が書かれてたんだよ。武士にこんなことをしてただで済むと思っているのか。そんなこと関係ねえよ。いいから答えろ。江戸の知り合いからもらったんだよ。その知り合いっつうのは誰だ。どうしてそんなことまで言わなきゃならないんだ。あんたたちには関わりのないことだろうが。関わりがあるかないかは俺たちが判断することだ。いいから答えろよ。知ってる絵描き見習いだ。それ以上は言わない。この絵はそいつから譲り受けたのか、それとも売られてたものか。売り物じゃない。俺が無理に譲ってもらったんだ。絵はこれ一枚きりか、それとも他に何枚かあるのか。 What's in that drawing? わからないが、俺が知ってる限りその一枚だけだ。そうか。この絵は俺たちが預かる。つうか、お前も今から豚所に連行だ。何を言い出すんだ。どうしてあんたたちが俺を。つべこべ言うなよ。お前、
名前は何て言うんだ。相馬。相馬和恵。相馬か。ま、運が悪かったと思って諦めろよ。豚書で戦議してみて、問題がないって分かれば解放してやるからさ。Excuse me? 何もしてない俺を連行しようとするあんたたちの言葉なんて、信用すると思ってるのか。俺たちもできれば穏便に済ませてやりてえんだから、それ以上文句言うなって。この絵を描いたのはどんな奴？知らない。おい、さっきは知り合いの絵師だって言ったじゃねえか。記憶にないな。おい、てめえ、嘘をつくのもいい加減にしろよ。ねえ君、何も話すつもりがないなら切っちゃうけど、それでもいい？待て掃除、三男さんの話が先だ。相馬くんと言いましたね。あなたはこの絵を何を描いたものだと思っていますか？アサギ色の大服を着た新選組大使だろ。確かに着物はセリサワン。ですがこの絵の人物は白髪で目が赤く口が裂けています。 Who drew this? It looks like セリサワン。I love that bastard. あなたはこれを見て何とも思いませんでしたか？確かに変だと思ったが、そいつが新選組は鬼のような奴らだって言ってたから、そうなのかなって。 Who had time to do this? No one should have been there besides Ryu and Osuke. なるほど、鬼ですか。的を射ているかもしれませんね。ところで新選組のことをよく知っていて絵の心得がある人物、これを描いたのは伊吹くんです、ね、Oh my gosh, they mentioned Ryunosuke! Was that his last name? 伊吹 Ryunosuke? Let me look it up. I'll forget it. I just assume it's... But why did he draw some... I have so many things to say. この絵はこれ一枚きりなんだ。捨てるつもりだって言ってたのを無理やりもらってきたからな。Where did we know Skin know how to draw? だが、なんだってこの絵のことで俺がこんな目に遭わなきゃならないんだ。This is the best moment of my life. こんな鬼みたいな絵が市中に出回ってみろ。俺たちの評判が今まで以上に落ちるに決まってるだろうが。それは。確かに。というわけでこの絵は没収させていただきます。わかった、好きにしてくれ。俺の疑いもこれで晴れたんだろう。You stuck with us。 相馬くんだったな。俺は会津藩をお預かり新選組局長を務めている近藤勇といううちの大使が手荒な真似をしてしまってすまなかったな。許してほしい。顔を上げてくれ。あなたは新選組局長なのでしょう。俺みたいな昇進の者に頭を下げるなんて。局長という立場にあるからこそ己の過ちは素直に認めるべきだと、まあ世に言う武士の在り方とは少し違うかもしれんがな。本物の侍でありてえと思っちゃいるが、今の武士の腐ったところだけを真似てもしょうがねえからな。ああ、I love Hichikata's voice so much.
近藤さん、 good job。 この絵を描いた伊吹君は元気にしているのかな。 Are you friends with him? Yeah? Yeah? そうか、それはよかったなあ、トシ。そんな奴のことは覚えてねえ。いちかた。 Oh my goodness. Kind of, yes. Kind of, I would say yes. Depending which route he took. Okay, excuse me. Deva, so-so-so, 帰ります. 本日の 機体の大使の方々に対する 数々のプレー. おさえさま. <笑>いや、悪かったな。無理やりこんなところまで連れてきちまって。そもそも、あんたたちが俺から絵を奪い取ったりしなきゃ、こんなことにはならなかったんだ。そう言うなよ。あんな物騒なもんを他の奴らに見られてたら、もっと大事になってたんだぜ。そりゃそうかもしれないが。何にせよ、龍之介の消息も聞けたんだし、 一件落着ってことでよかったんじゃないか。No, he better do cross over with this cheesy little girl. Ryunosuke, I'm so sad. そうだな。相馬だっけ。せっかく縁ができたんだし、気が向いたら遊びに来いよ。遊びにって。新選組と関わりを持ったりしたら、いろいろと差し障りは。 Who cares about rumors? Join us! <笑>そういや、普通の半勤めだな。確かに、俺たちなんかと関わってるとバレたら面倒か。いや、我が班は。さて、そんじゃそろそろ飯の買い出しに行かねえとな。佐野、英介、付き合ってくれよ。ああ、そんじゃな、相馬。またおうぜ。英介。はい。ああ、スマスマイリン。 don't care what Chizuru escaping, huh? そういえば、聞くのを忘れていたが、君も新選組の大使なのか? No. それじゃ、俺はそろそろ行く。皆にもよろしく言っておいてくれ。うん。What does that mean? That was good. That was full of emotional moments. Ah, Yunosuke. Oh, chapter 2? Holy sh... We're almost done with the game. There's 5 chapters, right? Oh no! This part! Oh, we get to meet the hottest demon ever. I'm gonna wait, just in case. Give me the date again. Oh, you know what? That is good enough, you guys. That was fun. I loved it. Ah, that was really good. I can't express how much I love Zirizawa and Ryunosuke so much. Okay, thank you for watching.